¿Qué hiciste del amor que me juraste? ¿Y qué has hecho de los besos que te di? ¿Y qué excusa puedes darme si faltaste? Y mataste la esperanza que hubo en mí. Y qué ingrato es el destino que me hiere. Y qué absurda es la razón de mi pasión. Y qué necia es este amor que no se muere y no quiere perdonarte tu traición. Y pensar que en mi vida fuiste flama y el caudal de mi gloria fuiste tú. Y llegué a quererte con el alma y hoy me mata de tristeza tu actitud. Y a qué debo, dime entonces, tu abandono. Y en qué ruta tu promesa se perdió. Y si dices la verdad, yo te perdono y te llevo en mi recuerdo junto a Dios. La traición no se perdona. Dios sí. César Olarte. Y pensar en mi vida fuiste flama y el caudal de mi gloria fuiste tú. Y llegué a quererte con el alma y hoy me mata de tristeza tu actitud. Y a qué debo, dime entonces, tu abandono. Y en qué ruta tu promesa se perdió. Y si dices la verdad, yo te perdono y te llevo en mi recuerdo junto a Dios. Un feliz mainta, tremendo. Ay, Dios mío. Feliz mainta. Feliz mainta, colega Andrew tambe feliz mainta, Ivan. Y feliz mainta na nos estrella brillante, a nos cantante invitado, que despues di hopi aña, keremi, dje 5 aña pasa, na nos apertura, comienzo di nos mainta, Cesar Olarte tabata un di nos artistanan Debe ta cu mas a young, no? habri. Ainda ta young, e guy ki no a cambia. El a habri nos mainta cu nos yawe ta bek den cas. Cesar, danki pa compaña nos awe mainta. Fantastico, naturalmente. Den su nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kere yama bo un feliz mainta. Bon bini na e edicion super special, awe dia 4 di october, Dia di Bestia, Dia di Animal. Pa nos ta un placer di ta akinan pa asina ki nos brinda bo un edicion super special y bunita cu nos ke comparti cu bo. Feliz mainta, Andrew. Feliz mainta coleganan, feliz mainta na tur televidente mas cu claro pabien na tur esnan cumpliendo aña awe 4 di october. Bo, bo ta comparti bo dia hunto cu tur e dianan, e nos animalnan di cas. Mas cu claro awe den studio ta, ta hopi Cos di come tin pa pa animal tin. Firulais. Firulais tin coi come. Ta baki kinan. Ya caba nos ta bay tin, nos tin e feliz ganadornan awe. Sí, nos ta bay ta pasando nan di biaha tambe riba pantaya pasobra nos ke duna un danki inmenso di curason na compra Ana Maria cu a kere di biaha den e campaña kinan, un campaña cu nos a cuminsa full un luna largo cune pa tur hende por a participa. Manda Wow. portret di nan mascota wa esaki Salmao. ta e randomlizer, dus e randomly e machine mes e computer a escoge e ganadornan pa wak e ta fair. Paso Ivan nos a haya asina hopi portret. Hopi, hopi, hopi mes, Tur hopi ta mes. bunita, tur di tanto pushi como cacho, pues e campaña aki ta ta pa nan dos, aunke awe ta di bestia, pero nos no por a saca tur, lamentablemente nos ta kea, Pero asina aki nos a saca ganadornan di nos campaña pa awe. Ba Cual pasa riba e por cierto potretnan si? Si. Ba wak nan. Ey, hopi potret bunita, hopi. Bo sa, ami ta stima basica, me pa mi tur ta ganador y aki nan bo ta wak con e computer mi ta escoge esnan cu a gana, paso tur tur e mascotnan ki merece di berdad un brasa hopi grandi Nan ta awe. gana, nan ta gana un bon premio tambe. Dog chow, 48 libra ki nan ta. Purina, bo ta Purina, haya friskies, friskies. full un basket Anto pa mi e ta wak ki pushinan. tras e ta. Salmon. Salmon filet mignon. Cos bon, cos bon. Nos ke felicita na e momento ki nos ta wak e ganadornan riba pantaya. Nos ta tuma contacto cu cada un di nan caba, si, pa asina aki nan por ta presente bin tuma nan premio. Mayoria por tin di ya, lamentablemente ta traha. Trahando. Fancy Feast. Fancy Feast. Tuna. Esey bo ta un teo p'e riba buscuchi, to? Ivan, mi sa mi ke koe bo ta hasi durante weekend. Esaki ta pasa e pot hem. Ta pasa e pot hem. E pobre pushi di Ivan, no ta pasa su pushi worde no. E pobre pushi di Ivan, bo ta wak poko flako. Ivan ta come fancy feast awor di dje pushi. Ivan, Ke baki ku nan ta komportabel, haña ta aki. bon, pero no ta satei. Con pushi esaki ta hopi si eh. Bo yene full. Si bo wak e pushi di Ivan, esei ta di bo Ivan? No, no, esei no. Esei ta di Ivan? Ainda no? Sa ku nan ta bai pone aki rato ma. Ami ke wak esun di Ivan pa nos wak kon bon e ta komi paso segun mi e fancy feast di Ivan ta horte di dje. Hasta bacon nan a gana wak. Homber mucha ku bon yu. Masha masha hopi potret mes nos a haña. Nos ta sumamente kontento di E kampaña ta eksitoso. Esaki ta un di nan, esaki ta Zico. Zico ta kome bon wak. Zico, esaki ta su mas grandi. E tin dos peluche ahí. Esaki ta, esaki ta. Ba lubida nomber di e pushi. Ami ta kere Thundercat a yama. E ta pasa e pushi. Ay tutu. Esei ta ta otro? Kuantu nan ta? Tres, tres, tres pa manda. Tres pa manda. Tres bo tin na kas? Tres. Si. Pero ke ta horta su fancy Esaki ta Safi. Esaki ta biba den saco. Parce Chavo del Ocho. Chavo del Ocho. E no ta barieta den saco. Si, pero esey ta den mesun, mesun concepto. Ami no mester a show Nowi. No, pasobra no. So Nowi a cansa caya di tur hende cu e promo cu mi a traha, pero Nowi awe mainta nan ta contento. El a haya yen di treat caba. Si? No, hala di treat. Ma cumpra hierro regalo p'e. E no gust'é. Anto kon bo sa ku e no gust'é? A paso e no ke hunga kuné, e no kere. Ah wèl, ya, ora bo mester a trese Bo kinan. gusta bo sapatonan. Aha. Ah. Diestres par en total te awe el a kibra di. Diestres par di sapato. Sin konta kuantu korchon, sofá i e stulnan tambe ku el a more pianan. Bo tine mal krianto. Hopi. Bo bo sa esei? Ami so no, ami ta streng, pero ta mi yu ku mi kasá ta esun ku tine mal kriá. Si? Mane awor ke el a kabi kome, el a subi kama, e ta bai drumi ku mi yu hòmber. Wow. Dis pa bo sa, den airco. Bo ke Bida bai ta kachó duru. grandi, bo sa wak na pantaya. E kachó grandi drumi riba ful un banda di kama, no? Tin ku drumi ful un banda di kama. Eso. Ta, no ta hopi hende tambe ta hasi esei. Entonces no ta algo fuera de lo comun. Tin hopi animalnan ta biba paden. Y ke calor dja I awendia. pafó tambe mi tini, na kuminsá un Jesus. pushi, awor mi tin sinku. Mi No ta ta kòrda, dimi si. mi ta Pero mi ta kòrda ku bo cria. ta, tur esnan ku bo ta haya riba kaya hopi bes. Hopi ta biba na kas. No, ami E ta kos ta pasa ku rond di e primonan Aruba. ta pasa bisa, no? Ban biba na Xiomara. Si, E mi nan. ta kere, paso mi ta pasa rond di Aruba, mi tin Zij e ta kere. pochinan, bo sa, hopi hende ta usa plastic, diferente kona, mi ta bisa nan wara nan duna mi, of esun di ice cream tambe. Anto mi tin boter grandi di awa, anto ku sakonan grandi asina aki, mi ta pasa rond, anto pone brokjes ku awa pa nan. Mi ta hasié di kurason, paso E bestianan no tin culpa cu nan ta worde tira riba caya. E irresponsabel ta e doñonan cu hopi bia ta haci esaki. En nos ta hopi contento cu locual bo ta haci, sigur ta un gesto hopi bunita, sigur riba un dia manera awe tambe ta great pa e animalnan wordo si mai keri, nos sa cu riba caya tin hopi, pero pesey tin organisacionnan tambe cu Awe nos ta bay haci entrega di regalo na e fundacionnan tambe Si cu abo ta ta un otro persona mescos cu Xiomara, felicita bo mes pasobra Bo ta haciendo bon p'e Stima comunidad bestia. aki. Awor mi ta ta bisa Cesar, nos dos ta papia di Cesar, e especia di mas dificil na mundo ta ser humano, Ser humano. pero esun di mas loyal y cu ta stima bo ta e bestianan. Claro, asina mes. Hopi bon. Aha. Y Ese, nos ah, ta preparando pasobra nos tin entertainment hunto cu A mi ta Cesar keda wak Olarte. ne. Sigur sigur mi kier a gradici di corazon pa den un tempo asina cortico cu mi a yam'e y el a bisa mi, Ivan, cu mucho gusto, cu sumo placer, Nice. mi t'ey pa asina aki entretene Aruba y di sa mi basa. Pero kico mi ta bay toca? El a keda pensa, ta te era nochi laat, el a bin esa, Bai su el a bai repertorio. dedica un repertorio. Tin un repertorio di, di Jackie pa Rusia. Jackie pa Y- Rusia, Y boludo. door esey el a bisa, bo sa, mi ta bai haci un homenahe especial na Vicente Fernandez. No, Javier Solís. Javier, Javier Javier Solís. Solís. Ah, Javier Javier Solís. Solís. Pero el a priminti mi cu algun cancion e ta canta pa mi. Eso Claro, pasobra e ta bin di e mesun bario cu bo, Nos bosnan ta famia, Nos ta famia. y bosnan ta biba di e ranchera. Esei tambe. Mariachi ta nos kos, brother. Mariachi ta boso Si kos. bo no por kanta mariachi, bo no por biba den Sabaneta. No por Bo mester kanta mariachi. Mi tambe ta kere. Si bo no por Pero landa, bo awa no ta abo. supposed di biba Bo den ta Sabaneta ate aki. tampoco. Ate aki. Mantende bo. Bo tin un, bo, bo, Cesar, bo tin un pista di mariachi, pasobra e dia ta di Sabaneta. Si bo no por kanta mariachi, bo no por biba na Tu Sabaneta. solo tu, tu solo tu. Si tu sin biba. Bo scapa, Djis bo pa bo scapa, sa. bo a. No, pero mi ta kere di berdad, berdad, e, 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 e famia cu mi sa cu ta bo famia ta, ta esnan echt cantador di, di mariachi cu ta, mi ta, Sí. sí. Su padushi di Fundashon Lang van der Linden ta primo di mi wela, Lucia Rafini van der Linden cu ta wak nos tambe. Por Ora cierto, bo Mike. pasa riba caya grandi asina di Savaneta, ranchero bo ta den. Mariachi. Claro. Mi wela Dios. tin un buki asina diki, letranan bieu bieu skibi den dje. Y ora bo pasa e caminda patras, bo ta wak lama. Par di muchanan ta landa, no tur. Wel, nos tin ku Mi nos no tin anuncio tambe pa awe hasi. awe ta djobièrnè ke mi no. Sí, sí, nos tin anuncio tambe pa hasi, siguiente album. Aha, nos tin un artista tambe ku ta bai ta estrenando djaluna serka nos, pero awe n'e momentonan ku bo ta wak riba pantaya e artista kinan djaluna ta bai ta ku nos, osea e tin su album, e ta estrenando su produkshon nobo i nos awe ta parti tambe di Nos ta bisa tambe su team cu ta yud'el promote tambe e artista kinan cu djaluna por cierto lo ta den nos mainta. Awe, awe su evento ta awe na Aldi. Sí. Nice, nice Hopi event. nice. Well. Bueno, internacional, pura pura pura, e welga yega na su fin, danki Dios, esey si tabata un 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 welga cu Awe, el a yega na un negociacion pa para. Negociacion, si, pero nan a bisa nan a stop. No, nan a yega na algo pa pare, 60 y pico procent nan a yega na dje. Pero e trahadornan ta keda pidi 75. 75, 77. Dus ainda tin un rato ku nos tin ku wak. Nan ta hañando di trinta di 39 por di 39 dòler pa ora pa sesenta i sesenta i piko, 64, sesenta i piko dòler pa ora. Aha, si. Eksakto. E ta e ta un bon suma. Oh, Duna un nan bon loke deal. nan mester, Bo no imaginaba? so nan duna nan, duna nan pasobra nan ta traha duro. I nos por a komprendé tambe ku otro wikènt, e fin di siman aki nos tin futbòl. Shumara nos tin futbol e weekend ke atrobe pa Boa. Pero otro weekend no tin futbol pero nos ta bay tin transmision di Regata Bonaire riba Canal 23. Dus e fin di siman, full e siman, e fin di siman ku ta biniendo, ban bisa ku no tin futbol, tog bo ta bay tin Regata Bonaire ku ta durante full e siman. E vakansi eskolar, ya kabe muchanan ta liber awe, dus esta dushi. Pensé ku ta kontento. No, mucho nan bai train caba. Ay, no. Ocho ora y mainta caba nan ta na piscina. Despachá nan caba. Training ta continua. Vida ta sigui. Des, pero full un siman liber, pero bo tin cu bo por wak Regata Bonaire sigur riba canal 23 durante full e siman. Y nos ta bai tin nan tambe cu cobertura special den nos mainta. Ay, Jan dushi. Thomas tambe, nos tambe ta bai ta pasando esaki antesala y tambe Na momento cu bo ta bisa e actividad den festival mes ta tuma lugar tambe. Ke men ta hunto cu nos, na Telerobo bo no ta perde nada. Tur cos lo tin bo bon informa, entreteni y naturalmente nos ta yuda bo tambe pa asina bo ta up to date cu tur informacion. Asina mes. Nan Ok, pasa di nos ta biaha. kla pa bai kontinuá ku nos programa i nos ta pasa di biaha pa nos mainta informativo. Nos ta kuminsá mesora ku un bon notisia pa Aruba for di Hulanda. Soledat nos ta redusié huntu. Esei ta e tema di Appeltjes van Oranje di Oranje Fonds e aña aki. E premionan aki ta otorgá na inisiativanan ku tin komo meta pa redusí soledat i ku ta yega na hende den gruponan ku ta konosí ku ta sinti nan mas solitario. Su Mahestat Reina Máxima a entregá den Palacio Noordeinde e Appeltje van Oranje den presensia di Su Mahestat Rei Willem-Alexander i Prinsesse Beatrix. E ganador di Grote Appeltje ta e proyekto Arubiano di Huntu Grandi, Grandi Huntu di Fundashon Movimiento ta Bida. Al rekuerdoman tin e momentonan riba e senario. Promé ku a anunsiá e premio Grote Appeltje, Su Mahestat Reina Máxima a subi esenario pa duna un diskurso kòrtiko kaminda Su Altesa Real a pone énfasis riba e tema di soledat i kon nos tur huntu por redusié. De cijfers liegen er niet om. Van de volwassen bevolking geeft bijna of meer dan 40% aan eenzaam te zijn. Het is dan ook een misvatting te denken dat eenzaamheid alleen ouderen treft. Ook jongeren geven aan zich eenzaam te voelen. Meisjes vaker dan jongens. En de stad kan killer voelen dan de regio. Allemaal mensen die het gevoel hebben hun verhaal niet kwijt te kunnen. Mensen die denken alleen te zijn als ze het moeilijk hebben. Mensen die bang zijn tekort te schieten. Mensen voor wie het leven letterlijk stil en bleek wordt. Tegelijkertijd is het niet zo dat iedereen die alleen is ook eenzaam is. Je kunt je ook eenzaam voelen met mensen om je heen. Eenzaamheid is ook je niet begrepen voelen. Het gevoel hebben er niet bij te passen, anders te zijn en geen aansluiting te vinden. De winnaar van de Grote Appel is een initiatief dat zich richt op de mentale en fysieke welzijn van zijn deelnemers. Deelnemers denken actief mee over activiteiten en inspireren leeftijdgenoten door hun ervaringen te delen. Het doel is eenzaamheid voorkomen, onderlinge verbondenheid creëren en bouwen aan een gemeenschap waarin plaats is voor echt iedereen. Samen zijn ze sterk. En wat ben ik blij dat we deze appel weer laten zien dat het Oranje Fonds is voor het hele koninkrijk. De grote appel gaat naar Junto Grandi, Grandi Junto. Van Fundación Movimento Tabira op Aruba. Gefeliciteerd. Un momento special y di orguyo pa Rosa Leon, cu ta coordinadora di e proyecto Hunto Grandi, Grandi Hunto, den compania di Rudy Leisner, cu ta auspicia e proyecto di Fundacion Movimento ta Bida. Groot, vooral toen de COVID begon. De doelgroep die het meest kwetsbaar was, zijn de ouderen. En gelukkig kwam Fundación met het project. En daar kwamen wij om die steentje en die hoeps aan hun te geven. En gelukkig, dit prijs is ook voor de ouderen van Aruba, omdat zij doen mee aan onze programma's. Zonder hun hebben we geen appeltje. E sentimentonan ta hopi mixto, pero gratitud, di seguramente cu nos a wordo, valora y acepta, pa e miembronan di Oranje Fonds mirando e trabou cu nos ta haci pa e adultonan mayor y cu adulto mayor a acepta nos proyecto y fundacion cu ta duna un aporte na e comunidad di adulto mayor. Rosa ta conta mas di con a yega na e nominacion di Appeltje van Oranje. E proceso tabata di aña pasa januari, e aanmelding a sali cu Appeltje su tema di aña aki tabata pa verminderen eenzaamheid, mirando cu den e proyecto nos tin tres programa cu ta cay directamente cu soledad di adulto mayor pero kwetsbaarheid tambe. Nos a disidí di bai hasi e aplikashon pa esaki. E tabata basta largu in de zin van nos mester a yena un formulario hopi largu ku preguntanan hopi gericht riba inhoudelijk kiko nos ta hasi. Fuera dje esei en total a haña un 205 aanmelding. Di e 205 a pasa pa 50, nos a kai den e 50nan. Nos tabata tin un siman di voto. Unda ku tur hende gelijk ta kuminsá ku sero. Dje nan e promé, esun ku a haña promé mas voto ta bai di biaha pa e top dies. I tabata tin e fase dos e pitch. E pitch ta esun ku bo mester a dilanti di e jurynan di Oranje Fonds. Bo mester a pitch i bisa di kon bo proyekto ta esun ku mester pasa pa final. I nan mi persona ku Stella Geerman a bai hasi e pitch na Kòrsou unda ku nos a sa di dominá esaki i keda na e promé lugá di e dosnan ku tin pa bin Hulanda. Nos tin e promé grote apel di e Reino di Karibe. E ora esei ta mas ku un logro, mi ta kere pa nos tur, nos mester sinti nos orguyoso ku nos a hasi e logro ei den tan korto tempu. Nos a demostrá ku union ta hasi forsa i p'esei esa nos logo ta bisa huntu nos ta grandi. Waar gaat hij staan? Waar gaan jullie het appeltje neerzetten? In kantoor. Hij krijgt een mooi... Vier keer die appeltje krijgen. Nee, u mag, u krijgt, hij krijgt een mooie plek op kantoor. Nou, heel erg gefeliciteerd. Masha Masha Pambien nogmaals. Fundación Movimiento da Vida. Aldrich Warleman, Telenoticia. Recientemente a tuma lugar un ceremonia na unda hunto cu Gobierno di Aruba y Fundacion Parke Boy Ecury a anuncia e decision di Gobierno pa proclama 6 di november como un fecha oficial cu ta conmemora e heroe nacional Boy Ecury. Esaki ta nifica cu tur aña 6 di november lo bay tin un ceremonia protocolar cu ta honra Boy Ecury y tur e demas heroenan nacional. Siguientemente e mainta di ceremonia pa cu e anuncio importante aki. Wel nos a lanta e fundacion pasobra señor Albert de Veer ta doño di e e proyecto e edificio akinan y e a pensa e parke nos ta lanta un fundacion cu nos por organisa cosnan relaciona cu nos historia door cu parti dje parke ta Boy Ecury y e tin un pasion pa e historia di Aruba y Pa casualidad el a bin ta haña diferente atributonan hopi di balor historico manera e propeller di e onderzeeër, manera e schroefnan di lago caminda nos barco nos botonan cu a bringa den of pa proteha Aruba tabata mara diferente cos. Anto asina that's the beginning of the story. Despues Papiando y mirando e inversion grandisimo ke ta haciendo, nos a acerca Monumentenbureau y gracias a Dios Minister a bay di acuerdo pa declara e parke como un monumento protegi, anto pero esey ta den proceso, pero e acord ta ey caba. Y despues a sigui seis di november ta bay ta ochenta aña cu libertad na Hulanda awor a cuminsa. Ku na kore ku e nazisnan i Boy a wòrdu fusilá 80 aña pasá. E idea di e fundashon ta pa hasi Boy Ecury Park un walking museum, un museo unda bo por kana i lese den un ingles simpel pero importante e historia di Aruba, e historia di Boy Ecury, e historia di Status Apart, e historia di Lago Refinery, e historia di shen añas di aviashon na Aruba. Scribí den un lenguahe fácil pa tende, e e no ta na papiamento, paso 77% di e turista ta americano, nos ke haci esaki pa duna e americano y e pueblo di Aruba algo pa bin wak, cana y sinti parte di historia cu bo man. E no bo no tin cu bay un biblioteca, bo no tin cu bay archivo di Aruba, e ta akinan bo por cana y wak visualmente. Awe mainta nos ta tin un ceremonia unda cu hunto gobierno hunto cu Fundacion Parke Boy Ecury a anuncia e decision di gobierno pa proclama 6 di november como un dia nacional. Un dia nacional caminda nos ta honra nos heroe nacional Boy Ecury pa su e heroe di resistencia y tur esnan tur otro heroenan durante Segunda Guera Mundial. Esaki lo bira cu tur aña dia 6 di november lo bay tin un ceremonia protocolar unda cu ta honra Boy Ecury y tur nos heroenan nacional. Esaki lo conta cu un programa cu unda cu ta bay tin un programa caminda lo tin discurso di mandatarionan como tambe instancianan envolvi pa cu esaki. P'esey un invitacion ta bay na henter comunidad pa ta pendiente pa dia 6 di november pa E ta bai tin un actividad publico, nos ta invita un y tur pa ta akinan presente. Caminda nos lo bai tin en presencia di Gobernador di Aruba, Gobierno di Aruba, Parlamento di Aruba y tur instancianan envolvi y como tambe uno cu manera señor De Veer cu ta di e Fundacion Tres Dilanti, uno ke envolvi un y tur pa nos concientisa riba nos heroe nacional. Aruba como un pais chikito, nos tabatin Arubianonan durante Segunda Guera Mundial a Tata tin un papel importante pa cu esaki y Boy Ecury ta nos heroe nacional hunto cu otronan y nos tin cu honr'e. E dia aki, dia 6 di november, ta cumpli 80 aña cu Boy a wordo fusila, unda cu el a resisti, e no a entrega su pais, e no a, manera di bisa, e no a bende su patria y pa cu esaki. e mester a pèrdè su bida. Pero nos komo komunidat ta agradesido pa tur lokual el a hasi pa awe nos tin nos libertat. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo nos ta e pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, e especialistanan cu ta haci tur test di bo oido y tambe di bo bista y nan ta haci esaki completamente gratis. Nan ta situa den Cayena Mall na Dakota, bo por yama nan libremente pa asina aki traha un cita. Laga nos tira un bista un rato riba informacion di National Hurricane Center riba desaroyonan riba Lama Atlantico, Caribe y Golfo di Mexico. Nos ta kuminsá ku e desaroyo ku ta tumando lugá na e momento akí den Golfo di México. Tin un sistema ku México i Merka tabatin wowonan grandi riba dje mirando su desaroyo. Aktualmente un área di yobida desorganisá i tormentanan eléktriko asosiá ku un depreshon superfisial. Pero tin chèns ku e lo forma den un área di preshon abou den Golfo den fin di e siman akí. Independientemente di e desaroyo, e posibilidat t'ei ku hopi awa lo yobe den e parti di México durante e siguiente dianan i den parti di e península di Florida e siguiente siman. I nos ta krusa Lama Karibe i nos ta bai pa Lama Atlántiko kaminda nos ta topa Horkan Kirk. Ayer anochi ocho or el a koi mas forsa i el a bira horkan mayor kategoria number kuater ku bientu di 220 kilometer pa ora i e ta keto bai manteniendo e forsa di bientu aki. Su tras, na 1110 kilometer zuid zuidwest di islanan Cabo Verde tin un otro sistema den desaroyo, mientras ainda e ta un tormenta tropical ku yama Leslie. Awe, djabièrnè kuater di òktober pa dos or di atardi e ta pronostiká ku e lo bira horkan kategoria un ku bientu di di 120 kilometer pa ora, miéntras e ta sigui poko poko su ruta riba Lamá Atlántiko. Tur dos sistemanan aki na e momentu aki ta solamente molèster pa nabegashon marítimo. Horkan Kirk lo kaba na nada den kurso di otro siman, miéntras Leslie ainda tin un chèns di sigui avansá. I nos ta pasa pa loke ta informashon di loke ta nos tempo lokal. Salida di solo awe meinta tabata seis or i bintinuebe. Meteo ta informá e pronóstiko di tempo pa awe djabièrnè kuater di òktober ku awe nos tin un dia parsialmente nublá ku hopi solo. Nos tin un área débil di preshon haltu dominando nos region i ta sostené un e forsa di bientu ta mantené esaki hopi swak. Miéntras nos tin un fluho di humedat di 67%. E posibilidat pa yobida durante dia aki ta hopi poko i solo ta baha awe tardi 27 minüt pasá di seis. Awe nochi nos tin un shelo poko mas nublá kompará ku mainta i esaki mes nos ta mira ku no ta duna muchu chèns pa yobida. E chèns pa yobida ta den oranan di mardugá pa mainta di mayan djasabra i tambe djadumingu. Sinembargo, nos tin ku bisa, e pronóstiko ta mustra ku e djasabra i djadumingu aki nos lo bai tin un poko mas aktividat di yobida, sea den dia òf anochi. Pa mas informashon di nos tempu, bo por subi riba e página di Facebook di Meteo Aruba pa update di entre dos pa tres biaha pa dia di e situashon aktual di nos tempu. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos bishitantenan ta akinan huntu ku nos, nos ta kombersá awe manera bo sa. Awe un dia spesial dediká na nos animalnan. Ora nos ta bèk, nos tin muchu mas pa kontau. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LJ Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or. di meinta pa shetor di anochi di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda spiritual. Dubai, here we come! Gezellig, juffrouw. Pone bo maleta pa mi riba e weegschaal. Hesu, juffrouw, ta kiko esaki? Dikon tantu kandal asina? Bo mes sa, bon bo konfia ni bo sombra awendia. Juffrouw, bo no a tende di Guardian Group su travel insurance? Ku hopi siguransha i pas bo por bai bo fakans. Laga nan bai e extra mile pa bo. Guardian Group lo bai e extra mile. E e, e paspoort aki den. Juffie, nam un seconde. E futbol ta kontinuá. Djabièrnè awor Dakota ta enfrentá United pa ocho djanochi. Sintonis'é. Y nos ta cla pa continua cu e programa awe meinta. Pa nos ta un placer pa nos tin nos ganadornan cu ta nos invitadonan special awe pa bin reclama nan premio. Y sigur sigur nos ta gradici tur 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 hende cu a manda nan potret di nan mascota pa participa den e tremendo campaña special riba e dia di awe. Hunto cu mi mi tin Vivian Maduro. Con ta bay Vivian? Ami ta bon danki. Vivian ta contento ta hunto cu nos. Vivian, bo ta bira e prome ganador cu nos ta bay ta entregando esaki. Pero mi a comprende cu e ganador mes ta trahando y e bo ta su representante. Esey ta hopi bon. E ta doño di e pushi eigenlijk. Con su nomber ta? Jezer Maduro. Jezer Maduro. Conta mi un tiki di e pushi. Nou, e pushi nos a hañ'el e chikito chikito dia diesinco di februari 2019, so e tin cinco aña cu nos. Y ya, e ta un pushi hopi verwend y e no, e ta, como mi bisa, e ta hopi fresco. E ta fresco? Den ki sentido? Dus e no ta come tur cos. Bárbaro. E no ta, e ta hopi shimaron. Si un hende bin cas, el a core sconde. E ta core sconde. E ta sconde unda cu ta, e ta bay sconde. Bo, en, en principio esey tambe ta un señal cu ora tin hende straño yega cas cu boso ta mira e pusha haci straño core bay, ke men, ey, tin un hende na porta, whatever. Esey, dus, pero e ta, e ta lief si. Dus, ki mas mi por bisa? Y, y cuando cu bisa, ba sterilis'é, ta Sí, sí, e ta sterilisá tur cos, sí. Su angua, e ta bon mantené manera nan ta bisa. Sí, e ta mene, e ta paden. Dus mainta ora cu mi lanta asina, e ta bai, mi tin cu habi porta bai afor, e ta dal un rond, mi ta pone su cuminda, e ta bai dal un rond, mi para na e porta, mi ta habié, e ta bin come. E ta keda paden. Atardi, e mene, mainta ta come brok. Anto atardi ta kumin di bleki. Kumin di bleki. Atardi mi yega for e trabou tambe mende mi haya porta ta bai. E ta dis. Ke ben e ora en prinsipio bo sta kontrolá kon hopi e ta kome? Si si si. E no no sa eigenlijk e no ta kome hopi bo sa. No? E no ta kome hopi. Anto mi yu semper a yega bisa mi ku mami e hopi bo tur bo pone nan no sa nan ta kome Nan ta keda kome bai. Aha. Pero esaki Echt e no ta come come hopi. E ta mantene liña. Hopi bon. Y e ta trece regalo pa bosonan tambe de vez en cuando? Sí. Kiko asina ta su regalonan? Pega pega. Eso nadie conoce. Tin biaha pica e birdsnan e paharitonan. Mofi, Sí. Mi ta haya den veranda. Dus e ta trece. E ta trece nan. Hopi bon. Y ora e trece nan, kico bo ta bisa nan? Kico mi ta bisa nan? Mi ta, e ta trece nan morto, no? E ora ami tin cu suba. E ora ta keda ke trabou. Ja. Well, Vivian, pa nos ta un placer di ta akinan. Nos ta akinan hunto cu bo. Permiti mi den nomber di. Friskies asina aki nos hasi e bunita regalo aki pa bo. Bo mag tene un banda, mi ta yuda bo karg'é un rato asina aki, e ta un tiki pisá. Risibí esaki den nomber di Compra, pa asina aki bo sigui duna i bo mester ya ke ta anochi e ta haña su bleki, e tin su bleki, e tin su kuminda i bo mester. Hopi hopi danki pa pa partisipá den e espasio aki i sigui kuid'é. Kon su nomber ta atrobe? Maki. Maki, Maki, esaki ta pa Maki, Maki masha pabien. Hopi hopi nice. Hopi great. Hopi danki na Telearuba ku mi por a partisipá. I danki na compra cu a patron sa bosonan cu e cumindanan. Fantastico. Hopi Esaki, danki. hopi danki. Cu esaki nos ta bay di biaha pa nos tuintje hunto cu Gio. Hey, televidentenan! Kon kos ta? Bon bini atrobe na un edishon di Nos Tuintje ku Gio. Mi ta para aki nan awe na un bunita mata ku ta un di mi favoritonan. E yama Ivy Pothos. E ta un manta ku ta bini di asina hopi diferente variedat. Bo por pone den un manchi, e ta mancha, anto e ta kolga bai abou. Nan ta yama esei hanging basket. Bo por ponele na un stam di koko, laga e peka, anto e ta haña blachi bunita. Òf manera den mi kaso anto, ami ta gusta manera den e junglenan, den e oerwoud, bo ta haña ke mata ivy pothos akinan, su blachinan ta bira asina grandi. Serio, shonnan, asina grandi. Pakiko? Pasobra e ta pega na tronko di palunan. Den segmento di awe mi ke mustra bosonan un ehèmpel di kiko bo mes por hasi tambe. Por ehèmpel, bo a laga kòrta un tronko di un mati kwihi, un mata ku bo tin den bo kunuku patras, òf bo a bin haña kanti kaminda por ta un bunita stam, un tronko di un palma. Ami lo bisa shonnan no tir'é afó. Den mi kaso, mi ta ta kore un bia serka di kosta di laman i ta tin un driftwood masha grandi mes. Ma hawé, ma labé, hawé pa saca e salo, ma labé, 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 ma lag'é para bon den solo despé, la seca, anto e driftwood einanan a ma dicidí cu mi ta pega canti muraya p'e stens. Sin sa cu ora bo pone stens riba e muraya, anto aki bounan den tera, mi tabata tin e ivy pothos, pero asinki chikito shonnan, mira aki, wak, chikito, blachinan asinki, anto wak e. Pasobra kiko a pasa? E mata, el a sigui rama, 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 el a bin topa ku e tronko di e palo, anto e ta sinti meskos ku ta den jungle e ta, meskos den un oerwoud. I outomátikamente e mata aki, pa e por sobrebibí, pa e por krese, pa e por haña mas awa, outomátikamente el a kuminsá chupa i pega na e tronko. Akinanan, sa si bosnan ke join mi pa wak, mi por mustra bosonan. Mi ta splika bosnan i mustra kon e mata di ivy pothos su sistema di rais ta traha. E kos ta asina aki ku e tin lokual nos ta yama air roots, wortelnan ku ta kolga los, anto ke reisnan ku ta kolga los den aire eigenlijk, no ta den tera nan ta, nan ta gewoon den aire, nan ta absorba tur humedat, awa ku tin den e klima, den e ambiente. Pero tambe bo tin e reisnan ku ta pega meskos un lisinbein riba e tronko i ta yuda e mata pa klim op, p'e subi, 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 subi. Asina ei. Na mi mustra bosonan pa bosonan por ripará kiko ta bai pasa una bes ku bo pega un ivy pothos riba un tronko. Manera mi a bisa bosonan, esaki ta e root. Bosonan ta mira akinanan? E wòrtel aki mi no ta ni wak unda presis el a kuminsá, pero esaki ta e tronkonan di e mata. E root aki a tira, anto wak e. Mira e shonnan. I e ta bai sigui largo, krese, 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 ta yega un momento e ta bai yega na tera tambe, pero e no ta sekando, e ta fleksible, e tin yen di awa den dje, e ta apsorbá tur líkido i awa ku tin den e ambiente, òf ora awa yobe e ta chup'é i e ta mand'é den mata. Dus esaki ta e air rootsnan, ya. Siguiente ta e reisnan ku mi a splika bosonan ku ta manera lizinbein, i esei ta esakinan. Bo ta mira kinan shownan? Wak, esaki ta un bon ehèmpel. Mira kinan, mira. Boso ta mira e puntanan chikitu aki? Wak e, mira kinan mi dede ta mustra. Esaki tur ta raisnan ku segun e ta sinti e tronko, e ta bai pega riba nan, anto e ta bai sigui rèk. Den e parti mas nobo i yòn e ta bai sigui rèk i krese bai halto. Den e kaso aki, akinanan ya el a pega, pasobra e ta duru. E no ta lòs pa nada, pa nada e no ta bai lòs. E ta keda duru pegá. Esaki falta ainda, pero e ta bai sigui pega. Akinanan tambe bo ta mir'é. Mira, wak, kinan tambe e mata ta sakando su reisnan pa bai pega Kantro di un tronko. I promé ku bo sa, kerido televidentenan, e mata ta bai yena i bonda asina bunita ku bo ta bisa, Bon, e mata aki, dikon e ta krese straño asina i e ta tapando asta e tronko? Ami por hasié limpi, anto djis laga un par di blachi so. Anto bo ta wak djis e stam di e mata, kon e ta bai manera un kolebra òf manera un rups asiki, e ta subi bai haltu manera un lisinbein largu. Pero ami a skohe pa lag'é bèrdè i yen. Ke men ku esei mi keda mustra bosonan, mira kuantu airroot aki, mira aki, mira aki, wow! Tur esakinan ta airroot, shonnan. E mata akinan, si un dia bosonan ke tin un mata bunita asin'ei, sea den un mata di koko, sea den un tronko bieu, sea bo ke peg'el na un mata di kwihi, anto ku despues e ta chupa i pega, anto e ta bai yena e stamp di tronko, anto e ta bai sigui buska su kaminda bai halto i yena. Hasiel e. E ta un hobby, e ta algo hopi bunita y e mata enanan dor cu e ta chupa pega na e tronco, sin cu e ta mata e mata cu e ta pega na dje, e ta bay disfruta di awa y bo no mester muhe hopi, bo no mester duna e vitamina y e ta hopi nechi y bondadoso. Ok? Cu esey mi kere invita invita bosonan si un dia bo tin tronco of materialnan asininan di palo bieu, Ku bosnan por haña kanti kaminda i bo ke dòrna i hasi un kos bunita den bo hardin, busk'é! Busk'é, wak bo ivy potos. No nesesariamente e ivy potos akinan bo tin ku bai kumpr'é na un garden center. Si bo tin un tanchi òf un hende mes ku por duna bo un pida, bo ta bisa e tanchi, regalá mi un pida. Oké, ta bon, ta bon mi yu, mi ta regalá bo un pida. Mira aki. Ku esaki mes bo tin sufisiente. Bo ta djis pone den glas ku awa, e ta haña su reis. Ora ku e haña su reisnan, bo ta peg'é den tera, anto bo ta laga e partinan akinanan pega na e stam, i promé ku bo sa e ta bai chupa, pega, pega, i ta bai krese, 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 pa e bira esei. Mi ker agradesí bosonan televidente pa un great atenshon atrobe kompañando mi akinanan den nos Tenchi ku Gio, i mi lo bisa te otro siman ku Dios su poder den un otro edishon di nos Tenchi ku Gio! Danki Gio, nos tuintje, pasobra nos ta den hardin tur djobièrnè pa asina aki nos prepara bo tambe pa si den fin di siman bo tin un proyekto òf bo ke bai hasi bo hardin na kas, pasobra bo no mester hopi espasio, manera bo a wak Bo mester creativo pero bo mester sa e tecnicanan si. Anto keda pendiente so tur djobièrnè Gio ta bai ta dunando nos detayenan con abo por haci bo hardin na cas bunita of bo kier bin cu bo mesun cunucu, bo mesun cultivo, tur esaki den nos tuintje cu Gio bo ta haya tipsnan valioso. Pero awe manera cu nos a anuncia for di tempran e dia awe ta special, no solamente pa tur esnan cu ta haciendo aña awe cu nos ta felicita nan hopi bendicion, Pero tambe pa e maskotanan, pa nos animalnan. Vooral ami ta yama nan e miembronan di famia. Pasobra e ta bèrdat, shona, ora bo ta stima bestia, e no ta dis un bestia, e no ta dis un maskota, e ta un miembro di famia. Anto awe un di e fundashonnan ku nos tin hopi apresio i atmirashon pa nan trabou, ku por sierto nos a bin ta yudando nan tambe den un koperashon pa asina aki nos por laga tur hende ku ta stima bestia, ku kier un bestia, Nan por adoptá un bestia tambe, pero nan trabou voluntariamente ku nan ta hasi inkansabel pa duna bestianan amor, kariño rònt di Aruba ta algu grandi. Fundashon Luna Awe Zoe ta huntu ku nos i Luna Foundation ta un fundashon ku a demostrá di tin pakiko mester ta kinan na Aruba. Lamentablemente no mester ta asina, pero bosonan a demostrá ku tin hopi hopi bestia riba kaya, nan mester amor, nan mester kariño, nan mester un doño. Zoe, danki pa kompañá mi awe. Bon dia, bon dia. Danki pa invitashon. Zoe, awe tambe nos ta bai ta regalando bosonan tambe. Danki na kompra na Ana Maria Mane Bawa. Mi ta yama e embahador di nos animalnan, nos maskotanan, pasobra nan ta kere den nos kampaña. Vooral papushi kachó, bo tambe bosonan fundashon ta bai a regalo di Ana Maria ku ta hasi esaki posibel, pasobra nos ta rekonosé boso trabou. Nos sa ku bosonan ta biba hopi di donations pa yuda hopi maskotanan. Y mientras tanto cu nos ta papiando di mascotanan aki rato nos ta pasando algun potret di algun cu tin pa adopcion tambe. Yes, nos tin hala pa adopta. Pero e ta dificil, sa hende kier, hopi hende kier puppies. Nos no ta un fundacion di puppies, nos tin e cachonan grandi. Grandi ki men cacho adulto. E ta dificil pa haña doño pa nan na Aruba. E no ta, e no ta facil. Nos p'esey mi ta feliz cu nos por a bin atrobe pa promote nan pa Aruba por wak ta cuanto nos tin. Ta 150 cacho nos tin riba dje. Awoki? Wow. 150 cacho adulto. Seca boso nan? Seca nos, si. Pero riba caya tin hopi mas, Zoe. Y Y e ta birando lamentablemente mi a pio. bisa den comienzo, no Zoe? No te bestianan ki bo tin cu rabia cu nan, cu No. nan ta riba caya, nan ta bolta bo bari, nan ta drenta bo cura, Ta e no. doño. Ta e doño, esnan cu a laga nan brui pari asina hopi y tira nan riba caya. Esey nan ta esunnan cu bo mester rabia cune, pasobra nan no a pidi pa worde tira riba caya. Nan no, nan no por Nan no yuda. ni pidi pa nace. No. Ta e doño, osea, hende ta rabia cu nan, si, nos mester deshaci di tur e cachonan. No ta, no ta e cachonan, ta e doño, e doño iresponsabel. Eynan e rabia tin cu bay. Seca nan pa nan cambia, educa nan pa nan sa miho. Era nos no no tin tanto riba kaya. I tin hopi kampaña oyendia Zoe ku si bo tini maskotanan manera ami ku bo ta kria ku ta di mi ta bisa riba kaya pero nan no ta paden nan no ta parti famia pero tur dia bo ta duna nan kuminda bo no kier wak pa nan sigui ami ta bisa brui atrobe sigui sigui tin mas yu e ora bo ta yama un di e fundashonnan nan ta begeleid bo nan ta bisa bo ki pa hasi Kon nan ta operá nan awendia ku bo no mester bisa nan mi bai kore ku nan, nan mi dal nan ku awa kayente, azeta, mi no sa ki barbaridat mas, pasobra mi ta skucha hopi di e konan ki mi ta wak hopi kaso, anto mi ta haya esaki lamentabel. E bestianan ki no ta molester ètòl pa bo, pasobra si bo wak e benefisio ku nan ta trese pa bo, pa bo famia, bo no ta hasi e kosnan ki i nan ta sinti meskos ku nos. Nan ta sinti, sèt loke nan no ta komprendé, hopi ta wak nan manera, ya. Un mes un stoel, nan no mester di nada. Pero no, nan ta sinti mescos cu nos. Y ami lo bisa, I prefer deal with animals cu cu hende. Ate ta ora mi ta bisando cu nos ta nos tin artista den cas y mi a bisa esaki na Cesar, mi di Cesar mil biaha mi ta deal cu bestia hopi biaha. Eh, cu hende, Jammer pa mi bisa mil esaki, biaha. pero ser humano ta hopi dificil shona y y bo por spera tur cos, pero di un animal ta Nan ta puro. loyalty so bo ta haya. Ya, ya. They love pure. Nan no, y si nan no kier, nan no kier. Bo, nan ta bisa bo tambe, nan ta hari cu bo, anto, no. Ami ta deal cu bestia. Nan ta the real thing. The real. Awor, nos tin un par di patras, nos a si Master por pasa algun di nan cu ta pa adopcion, cu bo manda tambe. E ta hopi importante pa sa si cu no ta dis, awe ta na moda, bo ke bin adopta un di e mascotanan akinan, anto despues bo a fada of el a bay fe moda, anto bo ta No, no. dump e. No ta permití hasi esaki. Si bèrdat, bo tin ku tene kuenta ku algun faktor tambe zobi promé ku bo pensa riba adopshon. Promé, it's a lifetime commitment. No ta awe, anto aki un par di luna dor ke kibra algo bo no kier mas. No, pens'é bon. Bo mester tin un budget tambe. No, no, luna aki mi tin plaka, otro luna mi no sa, mi ta bai wak kon, no. Bo mester ya tin un plaka poné na banda. Anto, kura será. Bo no por adoptá serka nos, anto hiba mi kachó pa bo mar'é na bo kurá. Bo mester tin un kurá será pa e por e por kore rònt. Amor i kariño. Esei so nan kier. Bo mes e no bo no ta tum'é djis pa kuida bo kas. E ta kuida bo kas si bo kuid'el. Si bo ta bai maltrat'é, kon e ta kuida bo kas si tin miedu Mar'el di bo? henter dia na un kadena di higra di solo. Anto bo ta pensa ku esei ta bo alarma. No. E ta Esei blaf ta ku kuida bo, and that's pero it. bo no ta wòri kuné. Hera bo no ta dun'é kuminda, hera bo no ta wak ku ta hopi kalor den den e dianan No aki. ta wòri. E baki awa ta bashí, pero úniko ku bo kier ta pa e wak pa bo kas. Ja, i bo Marea adoptá, bintikuater shete. bo adoptá un di nos, bo ta adoptando ami òf un di mi team members tambe, pasobra nos ta pasa onverwachts pa wak kon nos maskota, kon un di Luna su kachónan, kon nan ta bibando. E tin e den kontrakt tambe. Si nan no ta ok boso ta tuma nan bek? Yes. Ok. Rapidamente so mi ta wak ku por ta nos no tin muchu tempu pa pasa e potretnan di yama pa nos. So mi ke pasa potretnan pa boso wak. E bestianan aki ta asina cute. Mi si ta ta stima esakinan. Pero nos kier pa abo sa si unda pa hasi adopshon. Ki number di telefon unan tin ku subi boso pagina sosial pa asina aki No, por. si. Nan ta bisa mi number ta mane mangel den man di mucha, pasobra kasi tur hende tine. Sinku seis tres, seis sinku seis shete. Si hende ke pasa tereno, nan por whatsapp mi. Bo no por djis show up. Nos no ta un walk in shelter. No, nos ta un sanctuario. Dus nos maskotanan tin nan moment pa nan drumi, pa nan ta relax tambe. Bo ta manda nos un WhatsApp, nos ta manda bo e location, mi no ta pone riba social media pa full Aruba bin benta nan kachónan ei tras, esei ta e bedoeling. Bo ta manda nos un message, mi ta splika bo kon pa yega, anto bo por bin tereno pa pa wak. Riba Facebook tambe, Luna Foundation, e nan tambe awe nos ta pasa un par di nan pa bo por wak kua kua kachónan ta available. Wel wak, mi no sa kon nos ta hasi koki, pasobra sa ku ta hopi pisá. Mi ta kere ku den break nos ta bai ta hasiendo e e e saku ki nan por E rudia di di pober Zoe kinanan di kore tanto tras di e kachónan di kuida nan ta poko ta poko delikado. Den break mi ke djis mustra si e saku mas grandi kinanan ta bai pa bosonan pa Fundashon Luna pa asina nos tambe por kontribuí na yuda tur e animalnan ei ku ta buskando un doño ku ta wardando riba e doño ei tòg tin nan kuminda nos ta kontribuí na e regalo ki nan danki na kompra na Ana Maria tambe. Hopi danki pa boso trabou. Awe ku ta un dia mi ta bisa no solamente selebrá ku e maskotanan, pero reflekshoná tambe riba tur e fundashonnan, abo por sierto i tur e voluntarionan, so voluntarionan ta ku ta hasi un tremendo trabou Zoe. Hopi, hopi danki di kurason. Danki pa e invitashon i pa semper yuda. Thank you. Sigur ku si. Nos ta bai pa e bon kosé aki rato, la beyísima Ana Maria ta bai ta huntu ku nos, kombersando ku nos. Pasobra mi ta imaginá ku e mester tin hopi maskota, un dies ke mi tin kombersá ku el aki rato. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Djasabra, pa seis ora i mei djatardi, Britannia ta enfrentá Estrella. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Den nos edicion special awe cu nos ta duna e honor na e miembro di famia cu nos ta stima, cu nos ta, bo sa nos no por biba sin nan. Nan ta parti di famia, mi kier duna un danki di berdad di curason pa su manera como a pensa e idea di ban traha un edicion pa nos mascotanan, vooral pushi cu cacho, pasobra tin hopi animal awendia, tin hende tin conenchi, tin hende tin paharito, tin hende tin hopi mascota. Pero atrobe na e campaña akinan compra ta esunnan cu a kere di biaha den nos. Mane semper, ta hopi aña nos tin ta trahando cu compra, pero Ana Maria, ora bo yama Ana Maria bis'é, si, ta cla, mi ta, mi ta doet mee. Ana Maria, hopi danki un bes mas pa haci esaki posibel pa nos por regala e fundacionnan cu ta traha duro, pero tambe tur e participantenan cu a participa den nos campaña. Na danki na boso pa e iniciativa. Sigur ora nos ta tende di celebra E mascotanan cu ta trece asina hopi alegria den nos bida. Ba bisa awor si mi tin mascota, sigur cu si. Desde cu mi a cuminsa traha cu Purina, nos a traha hunto cu fundacionnan y cada biaha bo ta tende storianan masha tristo, cachonan, pushinan cu no tin hogar y awor aki nos tin tres cacho y dos pushi caba, dus y e ta sigui subi. Cada biaha bo ta add on mas. Cada biaha ta add on mas, pero di berdad nan ta bisa bo ta rescata un pushi, un cacho, pero mi ta kere di berdad ta nan ta rescata anos. Di berdad e ora bo ta yega cas por ta bo no ta tin un bon dia y e pushi, e cacho, e ta sintié. Anto unconditional love, manera bo a menciona anteriormente. Dus di parti di Purina nos ta super, sumamente contento y mi ta kere awe e bunita iniciativa di Telearuba, no solamente pa celebra e mascotanan, celebra e bestianan, pero tambe e fundacionnan cu ta haci asina hopi trabou. Purina ta un liña conoci mundialmente, ta ofrece un portafolio completo di nutricion pa e mascotanan y nos ta celebra e relacion entre humano y mascota, no? Cu ta, mane bo a menciona, nan ta parti di famia. Y e parti aki mi no por a lag'e afo y di berdad ami ta un di esnan cu semper ta boga pa stima nos animalnan. Mane mi a menciona un rato cu Fundacion Luna Zoe, Nan no tin culpa cu nan ta wordo tira riba caya, gedump. Nan tin instinto animal. Esun, e especie cu ta superior na nan ta nos como ser humano. Y ta nos actonan ta pone cu awendia bo ta wak tanto animal riba caya ta sufriendo, nan ta pasa hamber, friu. Anto riba dje pa haya un ser humano of e personanan ey cu ta core cu nan, cu ta dal nan, e no ta, e no ta algo digno. Y atrobe p'esey mi ta, mi ta premia e famianan Tur esnan ku ta stima nan maskota. Mi ta premia nan. P'esei mi a hasi e kampaña ku by the way pueblo di Aruba hopi danki pa uni na e kampaña ku kompra ta parti di dje ku di biaha el a manda nos bisa nos kuantu boso ke kuantu nos ta traha regalo i by the way dekorashon bunita tambe ta danki na boso Nana Maria nos ta premia esnan ku si sa kiko ke men stima un maskota hasi parti di e famia Sigur i ku tin un responsabilidat grandi. Nan nan ta nan ta parti di famia pero nan tin un ròl. Anto hopi bia nos no ta para ketu e ròl. Loke Ana Maria tres dilanti, bèrdat. Ora ku abo pensa ku ta abo a reskatá nan, ta nan ta reskatá bo. Den mi kaso, pa mi yu hòmber, e tabata algu hopi esensial i ku tempu, awendia, el a bira e terapia i esun ku a saka mi yu for den depreshon. Ke men, einan bo ta wak ku maskota tin asina hopi benefisio pa ki bo mester tene. Sí, sigur ku sí, sigur. E ta e ta trese hopi alegria den un hogar. E ta hasi, e ta krea, e hasi e hogar mas, mas bunita, mas amor. I awe mirando ku ta Dia Internashonal di Bestia, nos no ta keda sin selebrá no solamente e premionan di awe, pero nos ta bai ta bishitando diferente punto di benta e wikènt aki. Awe tardi e tim di Purina ta bai ta na Do It Center di kuator pa shetor. Maña mainta nos ta bai ta na Chang's Supermarket di dies pa dos y djadumingo nos ta bai districto di Santa Cruz di dies pa un. Siman pasá caba nos a cuminsa cu e tour promocional akinan pa duna bek. Awor bo cumpra productonan di Purina, bo ta haña bo tas di freskis, bowls, nos tin diferente regalito tambe di Dog Chow pa esnan cu ta cumpra solamente e mihor pa nan mascota. Bo por subi riba e pagina di Facebook di compra y nan bo ta haya tur e informacion unda nos ta bay ta. Y nos tin di tur e oyentenan, tur esnan cu ta puntra, ey, pero ki actividadnan tin pa mi, pa mi cacho? Save the date, dia 2 di november nos ta bay tin e bestial Howloween Dog Costume Party cu ta worde presenta pa Bagging Strips. Esaki ta di 6 aña caba. Si mi no ta hera cu nos tin e Dog Costume Party, e ta algo echt hopi nice pa mak mee. Dus mi sa cu tin ya hopi hende ta message nos ki dia ta bay ta, pa nan ta cuminsa prepara e disfraz di nan mascota. Y e ta asina bunita pa mira tur e mascota ta bin cu full e famia y celebra Halloween, un evento y tin oportunidad pa gana cash prizes. Apart di e fiesta di Halloween, e Dog Costume Party, Purina ta presenta hopi aña e loke ta e Possum Holiday pa nos finalisa e aña di un manera grandi pa tur esnan ku ta duna nan nan kachó e mihó kuminda. Nos ta bai tin hopi premio den luna di novèmber i desèmber. Dus keda pendiente riba e página di Facebook. Bo tin e oportunidat di gana Un aña gratis di cuminda pa bo mascota. No. Sea ta marcanan varios manera bo sa Purina tin un portafolio completo, marcanan manera Alpo, Dog Chow, Pro Plan, Purina One. Dus si bo kachó ta kome, bo kachó òf pushi ta kome algun di e markanan aki, manera Friskies, Fancy Feast, bo ta bai tin e oportunidat di gana un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Tambe bo ta bai ta tin e oportunidat di gana premionan cash, mil florin cash. I nos a trese masha, nos a bestel nan kaba, nan a kumsa yega kasnan pa kachó, kasnan pa pushi. Dus nos ta kla pa finalisá e aña akinan binti 24 di un manera grandi, selebrando maskotanan i selebrando e humano ku ta sigurá pa duna nan maskota solamente e mihó. Oh yes, aki ta un bunita kampaña i bunita premio Ana Maria. Sí, sí, i tin, nos, nos ta bai bin bèk nos mainta pa nos ègt presentá e premionan, pero nos a hasi un enkuesta entre diferente medianan ku nos tin i puntra kiko un doño di maskota responsabel kier gana. I ta tin hopi premionan, un ta tin un, e ta un un cat litter, pero e ta mane un robot ku e mes ta hasi e cat litter limpi. Dus nos tin premionan masha great mes pa pa e aña akinan. Nos ta yuda e doñonan di e maskotanan nan bida hasi nan bida mas fásil. Sigur ku si, si, nos ta purba, si. Anto un aña di kuminda ami ta on. Ami ta bai partisipá di bia. Hopi hopi danki Ana Maria, agradesido un bia mas ku bo ta on ku nos, ku Telearuba ku nos mainta. Danki pa e espasio i un pabien na Tur e famianan ku tin pushi, kachó, maskota ku ta sigurá ku nan nan bestia no tin solamente e kuminda, e nutrishon, pero tambe e amor e i dus masha masha pabien. Hopi danki Ana Maria. Bo sa, mi wela ku ta wak nos ora aki semper ta bisa, un hende ku no por stima bestia, no por stima otro hende. Ke pens'é. Aki rato nos ta bek. Pa ocho di mei djanochi djasabra ta enfrenta otro Deportivo Nacional ta topa Unistars. Sintonis'é. Back pa nos continua cu mucho mas den nos mainta. Bandi mi, mi tin e galan di Savaneta. Su nomber ta Cesar Olarte. Pa nos ta un placer di tine. Danki un bia mas. Mi ker bisa bo esaki mas cerca asina aki pa e den e tempo cortico cu bo sa di acepta e invitacion pa ta hunto cu nos. Ah, ta un placer por ta awe mainta hunto cu boso. Semper mi ta sinti mi na casa aki nan cerca boso. Hopi great. Cesar, nos ta bai bek den historia un rato asina ki m'a conoce bo tempo cu, mi no ta corda cuanto aña bo ta tin, pero hopi chikito bo a interpreta e cancion Mami. Tempo di, si ta mi kere ta un produccion di Daria tabata. Mi ta tin diestres aña tempo. Diestres aña, no? Di un talento increibel, un bos increibel cu basa di cruza frontera cu esaki, pertenece na Chichi Peralta. Ya, kon a bai? Bo a tene e kontakto asi ku nan ainda? No, no, no. E kontakto a muri despues di aña, mi sa. I asta promé ku mi a bai Chichi Peralta tambe mi ta ta ku era autentiko. Pero mi sa despues di tempu kada ken ta sigui nan rumbo i otro metanan, otro rumbo, otro golnan. I e mes kos aki ta pasa den bo bida tambe aktualmente. Bo tin otro metanan ku no ta solamente kantamento, pero bo ta manteniendo tòg e entertainment. na diferente lugánan. Sí, mi ta kantando ainda tres bia pa siman, di shete bia mi a bahe pa tres paso e ta bira imposibel, hopi trabou. Hopi trabou. Na unda bo ta kantando awor aki? Ainda mi ta na Aruba Beach Club i mi ta na Mumba Beach. Mumba Beach, den e área turístiko. Sí, korekto, sí, pasobra esei ta lokual ku ta genera plaka. Eksaktamente. Sí. Mientras tanto bo a haña un famia, bo a casa y bo tin bo bunita baby, nos a haña potret pa wak, masha nos bay comparti djis ki rato esakinan ta mientras tanto nos ta papiando cu esaki. Bo yu? Mi yu muhe Cleopatra Daniela Olarte Peterson, el a caba di cumpli seis luna. Seis luna. Mi no por, mi no tin palabra pa describi e sentimentonan di lanta mainta tur. Tur mainta ta wak e sonrisa i nan ku ta smelt bo kurason, smelt e alma i ta duna bo un forsa inmenso. E konekshon ku bo ta krea di tata ku yu ta algu impagabel, e ta algu ku anteriormente nunka mi a di di biba. Des mi ta bibando esaki pa prome bia danki na mi kasá ku a sa di brinda mi famia. Hopi bunita no? Si. Hopi bunita, e ta e ta algu inkribel. Sigur ku si, mi ta mi ta bibando den e momentonan aki des. I bo ta sinti den dje tambe ku e lo tin e aanleg di sigui e mundu? Bo sa, Bo ta sinti den dje ami si ta kere Tiki pasobra chikitu si mi ta ainda, pero. kanta tur dia p'e. Mi ta kanta pa mane drumi den tur sorti wega ku mi hasi pasobra e ta den mi no ke meni spelenderwijs mi mi ta kanta i Mama bin cantante door cu mi mama tabata canta koro bon mi mama tabata canta mientras cu mi ta den su bariga y mi casa tabata bin wak mi canta tur ora mientras cu e ta den su bariga y mi ta haci mi ensayonan na cas mientras den su bariga mi ta cant'e tambe tempo e tabata na estado y awor aki nan mi ta kere door cu e ta lantando cu mi e ta bay mak mey tur esaki y mi no ta kere cu e ta bay scapa di djel pasobra awor ki caba un poco di nos a bay Angelo Colman tabata cantando. Su mente no ta tawa riba yun cos, no riba Angelo straight a wak. Imagina bo ta wak a mescos tempo mi ta mucha mientras cu tur otro muchanan ta bezig ta coriendo rond, ami ta pa banda di mariachi ta wak e mariachi ta toca pasobra bo ta wak e diferente mentalidad cu cada ken ta crea di chikito caba ke men. Fantastico. Hopi hopi pabien y danki un bia mas aparte di nos, nos ta comparti e felicidad aki hunto cu bo y nos televidentenan. Nos ta bay di biaha Pa e siguiente cancion cu bo ta bay interpreta cu ta cancionnan inmortal, clasiconan muy en particular di Javier Solís. Nos ta bay cu Cuando sale el sol? Cuando calienta el sol. Cuando calienta el sol, eso, ya esta sol ta cayente, nos ta ban p'e. Adelante, Cesar Olarte, cu bosnan. Amor, estoy solo aquí en la playa. Es el sol quien me acompaña y me quema, y me quema, y me quema. Cuando caliente el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Es tu palpitar, es tu cara, es tu cuerpo, mi delirio, me estremezco. Cuando calienta el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Es tu palpitar, es tu cara, es tu cuerpo, mi delirio, me estremezco. Cuando calienta el sol. Es tu palpitar, es tu cara, es tu cuerpo, mi delirio, me estremezco. Cuando calienta el sol, cuando calienta el sol, cuando calienta el sol. Danki, danki, danki. Wow! Aplauso! Y que bueno, si un público aki den awe. Asina nos ta gusta maintanan aki diferente dushi danki na Cesar. Por cierto Cesar cu su shete aña a debuta canta aki den y gana un festival aki den den Telaruba. Imagina bo cu su shete aña caba e guy ki ta ta aki den prome cu mi caba e ta ta aki den den Telaruba. Pero di berdad nos ta hopi agradecido na tur nos artistanan cu tur djabièrnè nos ta purba di haci e djabièrnènan antesala pa weekend mas dushi cu ta posibel. Paso ta djabièrnè shona. Huntu ku mi nos veterinario Stephanie ku un bes mas ta kompaña nos awe un dia speshal, awe un dia ku nos ta duna honor na tur e maskotanan, na nos bestianan, nos animalnan, na tur tur ku ta parti di un famia. Anto Stephanie danki pa awe aseptá atrobe pa ta huntu ku nos, pa awe nos duna algun tipsnan hopi importante Stephanie. Manera rato pasá Fundashon Luna nan a pone rekisitonan promé ku bo adoptá un kachó. Dus promé ku bo ta bai adoptá òf reskatá mes, e ta importante, Stephanie, pa bo pone hopi atenshon na e salud di e bestia. Pasobra e ta bai tin mester su vakunanan. Bo no por skep esaki. Ora e bira malu, Stephanie, bo no por bai dun'é remedi di hende, pasobra esei no ta bai. Ta hopi kos nos tin tene kuenta kuné. Sí, naturalmente. Ya, nos ta tur hende ku ta traha den e área di bestia ta zona manera un disko kibrá, amor, dedikashon, budget. Pero e ta bèrdat, e ta lokual nos ta wak ku ta hopi importante i ya den mi área ta ya djis konsiderá ku ta mas ku kuminda, no? Bo tin ku wak ku e mester su vakunanan. Tin konan mínimo ku nan mester den nan bida, ku ta nan vakunanan di puppy, nan vakunanan anual, e protekshon kontra bichi kurason pa kachó, protekshon pa karpata ku purga pa nan no haña malesanan. Pa e pushinan tambe ta hopi importante pa proteha nan di purga. No laga nan bai riba kaya. E ta peligroso. Kuantu biaha nos ta haña nan? Sí, pero nos ta djis lag'é bai pishi i e ta bin bèk un pia kibrá. E ta super peligroso. Òf e pushinan el a sali pasobra nos a lag'é bai anochi el a bin bèk su rabo no ta ei mas. Ta konan ku por wòrdu evitá simplemente dor di konsiderá mas manera ku ta peligroso einan. E kaya ta peligroso pa nan. No laga nan I bo bai mester riba tene kaya. kuenta ku e bestia por bira malu, no? Tin hopi malesa na e fona aktual ku ta hopi peligroso pa nan. I sin vakuna, manera bo a menshoná, i sin un bon, ami ta bisa atrobe, un alimentashon, e bestia aki por bira hopi malu. Anto si bo no ta hiba e dòkter, lamentablemente ora ku bo yega kisas ta hopi lat tambe Stephanie. Keme bo mester bo mester tin hopi atenshon pa e bestia tambe. No por ta tin diasnan malu i bo no ta wòri pa dun'ele, por ehèmpel, su remedinan òf si e no tin me, bo tin ku hiba un veterinario. Sí, hopi biaha ora nan bin ya nan ta hopi malu kaba i ora ei e ta bai tuma mas di e banda médiko pa yega na un balanse bek den nan kurpa. Dus ora bo ripará algo purba di hasi un sita di biaha, por ta no e mesun dia, e siguiente dia. Si bo no por bin, yama, manda un whatsapp, manda un email. Kere bo, nos ta kla pa kontestá, bisa hey bo sa esaki ta nos sugerensia pa un dos dia si e no bai bin. Konan asina, nos no ta, nos ta un punto di informacion tambe, dus sinti liber pa yama nos pa djis puntra hey esaki ta algo cu mi tin cu ta concerned about? Dus nos semper ta open pa esey tambe. E importante tambe ta esaki ta cu tin un enfermedad awor aki afo cu ta hopi peligroso no? Ku barely bo ta bisa e animalnan ta skapa ora nan haña. Esaki ta pargo yam'el? Parvo. Aha, parvo. Parvo virus ta un virus gastrointestinal ku ta mas tantu kachó ta haña. E ta hopi peligroso pa puppies, especialmente puppies ku no ta vakuná i den nan promé vakuna di seis siman nan ta haña nan promé dos di e parvo virus. No ke mende ku nan ta protehá di biaha, nan ta haña kuater ora nan ta puppies, seis, nuebe, diesdos ku diesinku siman. Dus ora nan tin protekshon pa e virus aki ora nan hopi biaha nan no ta bira malu òf nan no ta haña e malesa completamente extensivo manera por bisa hañele. Kiko ta e símptomanan di parvovirus? Sakamentu, diarei, no tin gana di kome, diarei ku hopi sanger, deshidratacion i tin biaha di un dia pa otro nan ta fayesé. Ora Sin ku boso por hasi nada pa nan? Ora nos haña nan puppiesnan aden, nos ta bisa e ta un fifty-fifty chance. Dus either nan ta make it or nan no ta make it. I no semper ta na e kuido médiko, pasobra nos ta hasi tur kos ku nos por yuda e kurpa pa mehorá su mes di e vírus. Pero e vírus ta den kaba i e ta hasiendo su dañonan kaba. I e su e puppy mes tin ku bringa e vírus i su kurpa tin ku recover. Esei ta tuma tempu. Pero e mihó forma pa evitá esaki ta? Vakuná. Vakuná. Ora bo ta tin un puppy di seis siman, nan por a haña nan nan promé vakuna. Eerste vaccinatie. Mi ta, en general mi ta adviseer pa e puppiesnan keda ku nan mama te ora ku nan tin ocho siman. Dus e promé vakuna di puppy tin ku wòrdu duná dor di e breeder. Dus no bai tuma un kachó ku no ta vakuná, pasobra e bo sa kon responsabel e Òf ku no tin su edat ainda pa vakuná. Mihó lag'é, ma mi a bisa un tiki mas ke mama. E ta pasa desafortunadamente hopi regularmente ku nos ta haña puppies di sinku siman, ah e mama no kier no ta ta kier kuida nan mas, dus i esei ta peligroso. I bo mester duna nan e vakuna, bo no por bai spar den esaki, bo no por keda sin duna i bisa no ora e bira mas grandi e mester di dje, pasobra una bes ke haya e virus akinan di parvo i e no tin vakuna, E chènsnan lo ta mas grandi ku e no lo meke. Pasobra e no tin ningun defensa. Esei ta hopi importante. Tambe otro kos ku nos ta keda trese dilanti ta semper zòrg pa e kachó tin un lugá adekuado pa biba. Nos a menshoná esei tambe awor, no? Ku un lugá ku no ta apto pa e kachó. Por ehèmpel, e no tin un dak riba su kabes, e no tin sombra. E ta un kaminda ku mi ta bisa atrobe, bo ta mara e henter dia. E ta wak kasi hende of e ta den un haula. Ami no ta mi no ta mi ta bisa atrobe kontra di tur e kon aki, pasobra pa un rato ora bo tin bishita ok great, pero mi ta kontra si hasi un kachó esklavo of e ta un alarm system pa bo. Anto sin tin amor, sin tin kariño, sin tin kontakto ku hende. Hopi bes asta loke nos a wak a pasa ultimo di mishandel, des maltrato di bestia, unda ke banchi ta asina duru mará, asina duru ku berli e bestia por bebe E por come hasta pa hala rosea. Stephanie, ke men nos tin ku tene kuenta ku si bo no tin tempo, no buska un maskota. Si bo no tin tempo, bo no tin e budget, bo no tin e empatia pa komprondé ku nan mester mas ku kuminda. Dus nan ta un living being, nan mester entertainment, nan mester Cambionan den nan dia. Nan nan mester hunga de bes en cuando, nan mester sali cana, nan mester exercise. Si bo no tin e empatia pa comprende esey, mane un persona, no tumele. No. No tumele. Y no bisa, ah, el a bin mi cas y mi ta dun'e cuminda. Pero no, bo no ta bay tuma full e responsabilidad. Tuma full e responsabilidad. Sea un persona responsabel den bo bida. E ta un, un algo cu tin bida. I bo no por djis duna e mitad di e konan ku e mester pasobra esei ta pone bo sinti mihó. Sea un persona responsabel pasobra nos no por sigui asina. Claro ku si. Stephanie mi ke gradisi abo i bo team tambe pa semper ku mi akudí na bo, bo ta ei pa nos pa duna e konseho, e informashon pa enkurashá esnan ku ta doño di di maskotanan ku nan tambe ta hasiendo un great job awe. Pasobra no ta solamente un dia di selebrá ku e miembro di famia ei ku ami ta konsidera miembro di famia, pero tambe pa duna un pluimpje i pètje af pa e doñonan ku sí ta hasi nan uiterste bèst. Sí, tin hopi hende ku stima nan maskotanan manera miembro di famia i e ta ègt un plaser pa wak esei e komunidat ei krese na Aruba. E ta creciendo mas y mas y ta mi ta wak un cambio. Dus e no ta solamente negativo na tur ora. Tin hopi hende cu echt ta mi ta kita mi pechi tambe pasobra nan ta doing a really good job y nos tin cu duna nan credit pa esey tambe. We can always do better, si. Claro cu si. Danki Stephanie, nos veterinario cu ta bria awe hunto cu nos. Y mi ta sigur cu tur e doño di mascotanan ta reconoce e bisa, Esey ta nos veterinario, esey ta esun cu ta stima nos bestia. Hopi danki Steph, na bo team tambe. Pa awor aki nos ta bay pa e bon conseho. Aki rato nos ta bek den nos edicion special caminda cu nos ta premiando Esnan ku a partisipá den nos kampaña pa mas di un luna kaba, kaminda ku danki na Purina Dog Chow Friskies, nos por hasi e regalonan aki posibel awe na kompra. Aki rat nos ta bèk. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Djadomingo anochi pa ochor, River Plate ta topa La Fama. Sintonis'é a traves di Canal 23. Ta bek pa nos continua cu nos programa special dedica awe na nos animalitonan, nos nos compañeronan di cas, puchi, cacho, otro hende nan tin prikichi, nan tin lora, nan tin papagay, nan tin macaco, nan tin Joana, hasta se nan ta cuerda. Hunto cu mi mi tin Shandira, Shandira Henriquez, cu a bin tuma premio pa un hende special. Sí, mi a bin busca mi premio pa mi tanta, Karina Maduro. Ok. Pa su dos cachonan. E tin dos cacho? Sí. Bo ta bon cu e dos cachonan? Sí, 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 sí. Nan ta hopi friendly, ta stima nan tambe masha hopi mes. Hopi importante, awe nos ta dedica un tiki tempo na nan y ta hopi importante pa nos sa con con importante ta di tin un un compañero na cas. Pasobra tin biaha bo mester tin un un bushi, un cacho, cualke animal cu bo por combersa cune y nan ta kere mi cu nan ta sinti bo vibe. Hopi hende bisa dicon bo ta papia cu e bushi? Claro, e ta haci su su reaccionnan cu cu ta haci bo unico, nan ta nan ta un felicidad den bo bida. Ki experiencia bo tin? Apesar cu e cachonan ta di bo tanta, pero ki experiencia bo tin cu animal? No, ya. Ami tin mi mesun mascota. Y esey ta un? Chihuahua, Bella. Bella. E tin shete aña. Anto bra, e ta parti di nos famia y e ta trece hopi alegria den nos bida, pa mi, mi pareha y mi yunan. Dus, nos no por sin dje. Y e ta, e ta Comunica cu nos y anos ta comunica cu nos. Exactamente, exactamente. E hende ta kere e detayenan ei. Dus awe bo ta papia ke puchi of ke cacho, pero e ta e ta haci e ta haci diferencia. Bo a bin busca premio di e dos cachonan aki, bo sa hopi di nan? Si, mi sa basta di nan. Mi tanta Karina Maduro tin dos mascota. E tin Shadow. Shadow e tine ocho aña caba ta un rescue dog, anto bra mi tanta. Rescue dog? Si. Mi tanta a no a pensa dos biaha y el a busquele y ta compañe caba pa basta tempo. Y e tin tambe Naila cu ta cinco aña, e ta un husky. Esey ta traviesa. Ta bonito. E tin mi tanta ariba abou. Dus Shadow ta bon mucha, trankilo. Ya, e ta mas grandi tambe, no? Anto bra, ya, Naila si ta, ya, e traviesa di kas. I, ya, nan ta kompañero di mi tanta, nan ta, nan ta stima otro masha hopi mes. Tur anochi ta drumi huntu ku mi tanta den kamber. I, ya, ta su kompañera. Nan. Komo parti di e programa nos tin aki nan un bunita regalo den nomber di Compra pa forma parti di esaki y naturalmente tene un banda asina aki. Si, ta pisa. Ta pisa no? Anto hunto cune tambe tin e saco di dog chow, e saco grandi di purina dog chow cu ta mas grandi ke men esaki ta regalo nos kier a comparti pa djis manda e potret pa comparti cu nos e bo mascota di cas. Wel, masha danki den nomber di mi tanta Carina Maduro, mi ta sigur E ta bai ta asina agradecida y su cachonan lo disfruta inmenso di nan. Fantastico. Masha masha danki. Masha danki. Danki na bosnan tambe. Y cu esaki nos ta bai den un break y nos ta back cu nos siguiente invitado. Ay djadomingo, djadomingo, Jong Aruba ta topa RCA pa seis or djatardi, sintonis'é. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki na tur tur esnan cu a participa den nos campaña. Nos ta hopi agradecido. Jammer genoeg nos no por a kies tur, nos por a saca tur, so tur doñonan di nan mascota, pa mi bosonan ta un ganador caba. Pasobra e regalo di mas grandi ta bo mascota. Bo sa mi ta wak hopi biaha e programa di Cesar Millan no, e Dog Whisper, anto Cesar ta bisa e cacho of e pushe no ta kies bo. Dus den e sentido abo no ta kies, e ta kies bo. So e ta disidí ku kua famia e ke bai biba. E ta sona straño, bo bisa no, pero amo adopt'é, amo reskat'é. Mm-mm. E ta ta meant to be kaba pa e ta den bo su bida, den e famia su bida. P'esei un kachó, un pushi ta un bendishon. Anto p'esei awe nos ke premia, elogiá fundashonnan ku ta hasi nan uiterste best, ku ta hasi el e voluntario, nos ke premia famianan i naturalmente fundashonnan manera Nine Lives ku awe ta huntu ku nos, ku nos tambe ta admirá boso trabou. Hopi danki pa kompañá nos den edishon spesial awe Dia di Bestia. Masha danki tambe pa invitá nos aki Nana. Konta nos un poko di boso fundashon. So Zoe, bo sa Zoe ta manera di kas kaba, ta bai regularmente, pero boso tambe ta hasi un tremendo trabou. Si, Nine Lives Aruba Foundation eigenlijk a a kumsa ocho aña pasá. Pasobra nos ta ta parti di Krioyo Trappers huntu ku Zoe. Anto pero kiko ta pasa ku bo mester trap neuter release anto yori nos ta laga mamanan pushinan ku nan babynan nos mester pone nan bek anto esei ta ta hasi dolo anto e ora ei ami ku mi kasá nos a disidí di bai lanta un fundashon di pushi ke men si bo wak bon anos ta e úniko fundashon di pushi so na Aruba. Kon bo ta hasi yuda esnan ku tin, por ehèmpel, pushinan ta yega na nan kas, nan no ta di hendenan, pero nan ta kria nan tòg i nan no ke pa nan sigui brui? Ok, loke nos ta hasi ta, nos ta bai, nos ta trap nan, nos ta spea neuter. Tin hende ta bisa nos dis yuda nan ku e sterisashon, nos ta hasiel. Tin hende ta bisa, hey, nos ta paga mitá, aboso ta paga mitá. Semper tur kos ta welkom, pasobra bo sa ku fundashon nos ta biba di donations. Pero asina nos ta yuda i ora ku nos haña bijvoorbeeld mama cat ku kittens, si nos tin lugá nos ta tuma e kittensnan i si nos no tin lugá nos ta pone riba nos Facebook page un courtesy post Wak ken tog kier adopta e pushi chikitonan. Pero pa ora ku mester yama bosonan pa yuda nan ke parti vooral di operashon, pasobra esei mi ta wak hopi famia kier yuda. Nan kier duna e bestianan ke kuminda, pero nan no kier pa nan sigui brui mas, pa tin mas yuchi. Esaki ora ta djis yama bosonan ku e proseso aki ta bai? Sí, nan por contact nos riba nos Facebook page of Instagram. Of nan ta yama mi persona 561 4167. Anto yora nos tin nos trapper group, depende cuanto push e ta. Paso actualmente nos tin cinco trampa so, ke men si ban bisa tin mas di dies pushi nos mester bai haciele yora den dos dia of depende e cantidad. Nos ta bai nos ta pone e trampa, nos ta trap nan, hiba nan vet. Ora nan kaba, nan ta bin fundashon pasobra mi ta laga nan por lo menos dos dia na fundashon, maske nan ta feral cat dis pa monitor nan dor ku nan a kaba di hasi operashon. Ora kaba e ora nos ta hiba nan bek e ora ei. Pero tambe tin hopi hende ku no kier pushi bek, vooral nos ta yuda hotelnan, restaurantnan. Anto e ora nos tin un colony cat, anto awor aki nos tin shen dies pushi. Feral cats, spay, neuter, colony cats ku tur dia nos voluntarionan ta bai duna awa i kuminda i nan ta na un lugá ke men nan tur ta huntu einan. Hopi nice. Nos ke hasi donation na bosonan meskos ku nos hasi na otro fundashon pa asina bosonan tambe por tin kuminda adishonal, por tin algun goodiesnan, pero pa yuda bosonan. Pasobra boso tambe ta drai rònt di di donations pero boso ta hasi un tremendo bunita trabou por sierto. Masha danki. Paso. Pushinan tambe ta trese hopi alegria. Bo no sa kon hopi, vooral ora ku nan tin e chikitinnan. Ami ta make mei na kas ora aki ku e mama bin, e tata, awor e yunan tambe bin. Pero atrobe nan tei pa yuda boso i ful boso boluntario pabien pasobra boso ta hasiendo un tremendo trabou. Aki rato nos ta bai ta hasiendo donations na bosonan ofisial, pero un di e makutonan ta pa boso, un di e sakonan grandi ta pa boso. Pa e pusheney ku bosonan ta yuda. Hopi Masha danki. danki. Aki rato nos ta bek nos tin mucho mas pa bo Nine Life ku tambe nos ta premia awe rekonosé nan trabou i duna nan danki pa e bunita trabou ku nan tur tur e voluntarionan ta hasi tambe. Aki rato nos ta bek. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Cuánto tiempo disfrutamos de ese amor, nuestras almas se juntaron, tanto así que yo guardo tu sabor, pero tú llevas también sabor a mí. Si negarás mi existencia, tu vivir, bastaría con abrazarte y conversar. Tanta vida yo te di que por fuerza tienes ya sabor a mí. No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida, doy lo bueno. Soy tan pobre que otra cosa puedo dar, pasarán más de 1000 años, muchos más. Yo no sé si tenga amor la eternidad, pero allá tal como aquí, en la boca llevarás sabor a mí. Románticamente, César Olarte y Aruba pa' el mundo. ¡Ay, ay, ay! No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida, doy lo bueno, soy tan pobre que otra cosa puedo dar, pasarán más de 1000 años, muchos más, yo no sé si tenga amor la eternidad, pero ya tal como aquí, en la boca llevarás sabor a mí. Danke, danke. Wow, amazing! E futbol ta continua. Djabièrnè awor Dakota ta enfrenta United pa ocho djanochi. Sintonis'é. Y wel, nos ta bek den nos mainta haciendo mas di e regalonan ki posibel na tur esnan cu acompaña nos tambe den nos campaña pa asina ki nos malcria, nos nos consenti e mascota di cas y naturalmente Astrid tambe ta hunto cu nos sobre tambe participa y e sistema dicidi cu Astrid bo ta un di e ganadornan of ya bo a bo a bini pa asina aki bo haya tur e regalo bunitanan kinan Astrid pa e mascota. A mi ta yama nan e miembro di famia. Ya mi ta yama e mi yu sin dolor. Berdad? Contami un poco di djele, Astrid. Si, wel, con ta bisa, e yama Kitty. Nos tinele mas o menos cuater luna. Nos a adopte for di Nine Lives Foundation. Oh, okay. E ta hopi cute, hopi speels. Manera asina ku kon bo ta bisa bo ta e ta wak hende rònt e ta kon ta bisa e ta hunga aki hunga aya dus pero asina kas ta ketu e tambe ta drumi. Of ora ban bisa. E ta bon mucha. E ta bon mucha. Normalmente e ta paden nos tinele, e ta drumi den airco, riba cama, den mancha. E e, malcriá. Anto tambe manera ora nos ta sinti su falta, nos ta busk'é, nos no sa unda e ta, nos ta gewoon kohe su baki kuminda, kuminsá Batié. Klap klap riba djele, e ta bin mesora. E sa, e sa ke ora e tin ku bin kas. Pero kon kon bieu e ta? E ta mas o menos kuater luna. Kuater luna? Ay, ta super cute. Si, pasobra dor ku e kos a nos tabata tin unu ku yama Tommy, pero tambe nos ta kuid'é bon, e ta kon ta bisa hushi nos tin'é den kas, pero nos ta el a sali bai dus nos a laga nan bai pafó de bes en cuando, pero despues ei no a bin bek. Te dia djawe nos ta haña su falta y dor ku nos ta un cat lover, anto nos di no acaso manera e falta algo, falta manera un family member. Falta bida. Anto ora nos a disidí di adopt Kitty. Pero Kitty ta super lif, mi ta wak su cara ke ta lif anto. Pasobra. Normalmente ta lif, pero e tin su momentonan. E tin su karakter. Mi ta mi ta mi ta papia ku nel, no? Mi ta bisa Kitty no, no, dus i e ta keda wak mi wak. Pero e ta tende si. Sí, e ta tende. Dus e keda manera dus ora mi bisa no, esei no, dus. No, pero e ta hopi bunito ku bosonan ta un di e doñonan ku ta reskatá. Ami ta ami ta voor hopi biaha pa rescue òf adopshon. Mi no ta into it hasi negoshi ku bestia pasobra mi ta kontra di esei. Ke men pasobra e bestianan ki no a bini na mundu por hasi negoshi ku nan. Ke mi ta hopi voor pa reskatá i adoptá ku nan mester un famia. I a bosonan a hasi esaki ku. Ku Ketty ku ta masha cute mes anto awe danki na compra na Friskies bosonan ta bay haya e regalonan kinanan pa hiba pa Ketty pa enjoye paso e denan tin yen di treats hasta bo ta wak tempran ami ku Andrew a sinta wak fancy feast esaki mi a bisa nan ta un skotter pero di kristal bo tin ku pone den dje pa e kome y bo ta haya tambe manera bo ta wak Salmon anto filet mignon, imagina bo. Y e ta net bon paso e ta un pushi kieskeurig, no? Dus, Ah, wel, nos a, nos a kies e bon regalo p'e. Hopi danki Astrid pa participa na nos campaña, nos ta hopi agradecido. Masha danki, danki na boso, Telaruba y Friskies. Dus, Y mi ta kere Ketty lo keda super contento. Dus Sigur, deseo bo ta manda nos potret ora Ketty ta comiendo pa nos wak. Danki, Astrid. Pa ora ki e bon conseho aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo den nos edicion special awe, cu mi sa dediquele na dia di tur nos bestianan. Aki rato nos ta bek. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Parti final casi casi caba di otro edicion special cu nos ta dedica pa bo. Danki pa e reaccionnan cu ta drenta. Nos ta contento di haña esaki via nos medionan di comunicacion pa asina ki haci algo diferente atrobe pa nos por goza di dje na cas. Hunto cu mi m'a invite pa ta cu nos Rubin Ponson un bia mas pasobra awe nochi of awe tardi nan tin un actividad especialmente en conexion cu Dia di Bestia. Con bai Rubin? Danki pa bsite. Bon danki, bon dia, bon dia tur e televidentenan. Si, en berdad, m'a bin awe parti di Leo Club, cu ta parti di Aruba Lions Club tambe. Awe tardi nos ta bai tin un actividad cu nos a dedica na e dia di awe cu ta Dia di Bestia. Sa Ivan, hopi biaha un bestia no sa ki dia ta su dia. E no por comprende cu awe ta su dia. Ta nos mester mustr'é ku awe ta su dia. Anto nos ta pensa riba esei i nos a bisa awe nos ta pone traha yen di pakete. Nos Leo Club ta muchanan di diesdos pa diesocho aña. Anto e muchanan aki ta wòrdu siña kon pa reuní, kon pa organisá i kon pa hasi trabounan boluntario. I den esaki nos a bin ku e proyekto aki. Nan a traha diferente paketenan chikito ku kuminda, ku treats, ku shampoo i tur doño di maskotanan ku por yega ku nan maskota awe, sea un kachó òf un pushi, ta risibí un dje paketenan aki. I tambe banda dje esei nos ta bai tin booth di informashon, nos ta bai tin stima mi sterilisá mi por ehèmpel, nos ta bai tin the dog specialist. Nos ta bai tin un show di K9 ku ta bai tuma lugá einan tambe. I alabes bo por, nos a traha un, nos ta bai tin un foto booth ku bo por saka un potrèt ku bo maskota. Bo ta paga sinku florin, bo ta saka un potrèt. Kiko e sinku florin aki ta? Ta djis un fondo chikitu pa e e muchanan aki por sigui hasi proyektonan pa komunidat. Dus e proyekto aki por lo general e e tin hopi hopi meta pa siña e muchanan aki kon pa organisá. Nan ta siña reuní pa trese e aktividatnan aki i tambe e parti prinsipal ta ku e ta un konsientisashon pa tur doño di maskota òf sea bo tin gana di bai buska un bestia kon kon pa bo atendé ku esaki. Bo ta bai haña un label na bo bo pakete ku ta bai bisa bo bo sa tur kiko bo tin ku hasi kòrda wanta bo bo kachop den bo kurá duna e wak p'e tin awa limpi p'e bebe tur dia kuminda pasobra a lo largo nan ta dependé di nos komo hende pa por hiba un bida un bida bon. Claro, claro, esey ta mas cu claro y ta bon cu bo sta haci esaki como un service club y hinca esaki den e muchanan. Laga nan mes, mi ta corda mes aña pasa bo a haci un tremendo campaña pa Luna, Luna Luna Foundation, Foundation, no? correcto, Corda si, ese trucknan grandi cu Cu cuminda cuminda, y si. loke mas a opina es tambe tabata e, e, e boso miembronan mes, e muchanan Sí, e mes a muchanan mes haci e a haci. trabou. Mesun, mesun Leo Club aki a haci e proyecto aki cu tabata pa Luna Foundation aña pasa. Caminda nos a entrega nan, nos a recauda fondo door di pidi esnan cu ta bay sali riba djasabra bay haci compras, trece saco di cuminda y esey nos a recauda pa hiba pa Luna Foundation y e dia ey nan a haci un un dia nan cu nan a pasa pa limpia e casnan, verf, yuda aki y aya tambe. Hopi nice, un bunita proyecto sigur si ta y awe tardi no ta un excepcion. Y na unda esaki lo tuma lugar? E ta bai tuma lugá na e club di Lions mes, na Eagle. E ta Engelandstraat diesun. E ta nèt dilanti e Eagle Tennis Club bieu òf banda di Fepo tambe. Bo ta djis pasa einan, yega, bin ku bo maskota i bin tuma bo bo pakete. E ta mas tantu, bo sa Ivan tambe, bo tin ku mustra e atenshon ku bo tin pa bo pa bo maskota no. Dus no ta solamente dun'é awa ku kuminda, pero e mester un tiki atenshon. I mi ta kere esaki ta un oportunidat pa bo dun'é atenshon i sali un ratu kuné, bin buska un pakete i mi ta kere nan tambe tin sentimiento, nan tambe tin sentimiento, nan ta sinti i i mi ta kere sigur nan sa ku nan a haña un uitje i nan a haña un regalito. Exactamente. Anto e ora ke men nos tur por hiba nos nos Sí, sí, nos claro. mascota y pasa un rato. Tur hende ta welcome cu nan mascota. Nos tin un cantidad limita si. E ta, e actividad ta bay ta dos ora, di seis or di atardi pa ocho or di anochi. Banda di esaki mi kier a gradici tambe un un di esnan cu a yuda nos bon den esaki tabata Total Service cu nan shampoo pa cacho. Y nan a provide nos tur e shampoonan cu awe nos lo bay entrega na e bestianan tambe. Imagina bo, asa cachonan tin cuminsa hole dushi. Si, correcto. Sigur. Hopi nice. Nos mester dje. Ah, cacho pelon bo ta haña hopi. Bo ta haña hopi, esei ta berdad. Hopi, hopi nice, Rubin, pa comparti esaki cu nos. Nos tin net e tempo. Siman pasa boso ta tin boso, boso rally. Si, correcto. Esei tambe bai bon, hopi bon. Anos ta masha agradeci na e comunidad cu ta yuda den e proyectonan aki, pasobra Aruba Lions Club of Aruba Leo Club semper ta traha pa yuda bek comunidad y tur hende cu aporta na nos e ta bay 100% bek pa comunidad den cualkier otro proyecto caminda e personanan ta den necesidad. Hopi bon. Rubin, hopi hopi danki pa toma bo tempo manera semper bo ta cla pa pasa un rato conversa cu nos y semper tin cosnan bunita cu bo ta haci of cu boso henter e team di Aruba Lions Club ta haci cu su miembronan. Un bia mas hopi exito, mi no tin un duda cu esaki lo ta bay ta fenomenal atrobe. Si, si. No, mi cu esaki mi kier a duna un pabien tambe na tur doñonan di mascota cu nan mascota y corda awe dun'e un extra, dun'e mascota un extra atencion. Di un treat, di un treat special. Sigur, sigur. Danki. Danki na boso. Nos ta bai den un break kortiko y nos ta bin ku nos ultimo cancion ku nos amigo Cesar Olarte lo bai interpreta pa nos. Tur kos bon, nos ta bin bek djis aki rato. Regata 2024 ta bai bira interesante y grandioso y Nos TV, e canal netamente Boneriano ta bai cubri esaki manera bo a spera. Cuminsando for di shete di october te diesun di october for di nuebor di meinta cu nos programa di meinta cu ta trece bo den esfer di dianan di regata cu invitado, entrevistanan interesante treciendo e ambiente di regata te den bo cas. Y manera bo a custumbra, Nos TV lo ta live cu nos transmision International Regatta Festival su anochinan cuminsando nuebe di october te 12 di october. Tur cos ta ranca sali mitar di nuebe djanochi cu transmision cu bo a custumbra cune. Dianan di regata aki na Nos TV, e canal di regata 2024 bo mester ta. Bueno, así que tambe nos llegando na e parti final, pero nos tin algun informacion pa comparti cu boso ainda. E informacion valioso, si e weekend aki nan bo haya gana di pasa den nos mainta, dal bay. Yama 585 1000 Bo ta puntra pa ami, akinan, Ivan of Ellison, pero tambe bo por haya nos telefonnan direct, manera cu bo ta wak riba pantaya semper nos ta pone, of tambe si bo tin, bo kier wak un di edicionnan aki, bo kier wak e trankilamente, awe bon por a wak e bon, riba YouTube bo ta type, pone Telearuba, bo ta haya tur nos mainta bo disfruta di dje. Fantastico, Tambe, tin un premio tambe cu. Si, por ultimo nos ta tin di cuater ganador, nos no a reach ainda, E ta Sharin, nos ta bay pone riba e pantaya aki wak, pasobra e mashin a sakele su nomber como ganador. Nos a inbox Sharin Noguera Dijkhoff. Sharin, esaki ta wak, e necesidad di e miembro di famia, nos ke dun'e su regalo, nos tine akinan te reba. Si abo conoce Sharin, bis'e cu su mascotanan a haya premio, el a participa, el a gana, pero cu e tin cu wak su inbox, akinan ta uno cu ta bay haya detayenan ki ora p'e pasa p'e reclama su premio. Fantastico. Bueno, un bia mas nos kier a gradici Cesar pa su entertainment awe. Tawata sumamente great cordando cancionnan clasico, inmortal cu Keto Bay y su talento unico Talento, cu e tin guy ki ta un tremendo. guy, kere mi. Artista, artista internacional e guy ki tanto pa nos tine mainta tempran den cas ta cos di gradicia pasobra e homber ki ta traha binticuatro shete. Bo ta trahando. Mi sa, mi sa. Danki, danki, danki. Bo tin un bon teamwork. Si. Hopi, hopi danki. Danki na e hefe, no? Danki na e hefe. Tur kos bon, nos ta bai ku bosnan bon weekend i nos ta topa bek otro siman ku poder di Dios. Feliz weekend. Cesar Olarte, adelante. día por causa de tu motriciana que fue para el comería. Sin tener seguridad y me inyectaron suero de colores y me sacaron la radiografía y me diagnosticaron mal de amor. A ver mi corazón como latía, óyeme, patear mal de amor. Con rayos X cirugía, es que la ciencia fusión. Solo dos veces vida mía. Ay, nena, mira, búscate un cate. Inyectame tu amor con mi insulina y dame vitamina de cariño que me sube la bilirrubina. Oye, me sube la bilirrubina. Cuando te miro, me mira. Y no lo quita la aspirina, no. Es un amor que contamina. Oye, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me mira. Ay, y no lo quita la aspirina, no. Es un amor que contamina. Maíta trepang de los maitas. Un ambiente dulce tiene que tu gente en la casa. Feliz maíta, saludos. César Olarte, obra de arte. Ya, ya, ya. Chiquita, cucusa, cucuta, cucuta. ¡Ey! Oh, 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 oh. Get down, yeah. Oh, oh, baby. Me sube la bilirrubina. Cuando te miro, me mira. Ay, ay, ay. Y no lo quita la aspirina, no. Sábado, bo, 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 es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Ay. Cuando te miro y no me mira. Ay, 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 ay. Y no lo quita la aspirina, no. No, es un amor que contamina. Ay, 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 ay. Shumara, ahí te trae un pan, rico merengue, rico merengue. Dale paso, opa. Y corobón, no se te sabaneta. Ah, no, Iván, botame, me se llega, Iván. No, Iván, sin miedo, sin miedo, sin miedo, ya. Tan, tan, yeah. Ajá, ajá. Ambiente. Ay, nena, mira, búscate un catéter. Inyectame tu amor con mi insulina. Vestido tengo el otro de amarillo que me ha subido la bilirrubina. Oye, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me mira. Ay, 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 ay. Y no lo quita la aspirina, no. Es un amor que contamina. Uy, me sube la bilirrubina. Ay, ay. Cuando te miro y no me mira. Y no lo quita la aspirina, no. Es un amor que contamina. Ay, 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 yeah. Dice. César Olarte pa' gozar. La Voz de América presenta. Israel intensifica ataques y extiende órdenes de evacuación en el sur del Líbano. El presidente Biden no descarta que Israel ataque.